Diskusi, diskusi. Tapi bèk diskusi na penekanan-penekanan. Ilôn bèk lé ngon droen, ngon jenderal bintang satu kali lôn diskusi masalah peugah haba Aceh-Aceh dalam konteks MoU na lôn diskusi. Kan, ka beutôi. Diskusi nyan ka beutôi, hana jeuet keuhai. Meutanyoe masalah diskusi nyan hana jeuet hai. Hai, maka jih kutanyong NRP droen padum, ilôn kutanyong peugah haba ngon TNI nyang ubit-ubit lah rayeuk galak aku. Kan, beuna. Idroe sigoe pukoe bangai, tapeugah masa lalu, masa prang, masa konflik. Masa kini setelah damai, ka hanjeuet tapeugah. Cerita masa 2005. Aneuk manyak ban teusek lam pukoe mai nyang politik keunoe. Maka jih, tapeugah masa jinoe MoU. Maka jih, bèk kamoe politik ngon lôn. Nyoe keuneuk peugah adu argumen, ka peugah masalah huköm, masalah nyoe jih ka si ibu yub that lôn mantong. Soe kah? Soe kah? Aparat kah? TNI kah? Soe kah? Hai, ilôn ureueng biasa. Pukoe bangai paléng. Ilôn ureueng biasa. Hana lôn pubak organisasi manapun, saya tidak pubak organisasi manapun, ya. Saya cuma orang biasa doang, sebagai masyarakat yang baik. Masyarakat yang baik pun ka tekan-tekan lôn, dilarang peugah nyoe, hanjeuet peugah jih. Pun hanjeuet peugah. Soe kah? Kalau untuk menceritakan masa lalu, kalau untuk memprovokasi, lebih baik nggak usah diceritakan gitu. Jadi ceritakan yang baik-baiknya aja, Bang Meras, gitu. Hei, kamu pukoe. Siapa yang memprovokasi? Saya menceritakan ini yang belum dijalankan, ini yang sudah dijalankan. Siapa yang memprovokasi? Sekarang kagak usah diceritakan seperti itu. Ilôn mat, ilôn lagèe nyoe hi mantong Bang Meran. Beuh, ilôn hana cit meunjak tanyong bak Bang Meran ngon Bang Burung Tujoh ngon Bang saboh teuk, soe nan Bang nyang saboh teuk kan? Bang Berbagi Info, Bang Berbagi Info kan. Jinoe, cerita peue cerita ilôn hana gak tu'oh muphom meunoe kan cerita Bang Meran ngon mandum nyoe. Peue cerita, cerita masalah GAM nyoe, GAM jih deungon cerita. Nyoe kan? Jadi hana simak meunoe kan. Kan hana lôn simak Bang Meran, that gét lôn simak, si bunoe kan si lôn duek. Nyoe si binéh jalan lôn peudong honda-honda. Si binéh jalan lôn pat deungon kupi saboh glah, that gét lôn simak. Man boh ka jeuet si meupolitik. Man damé tanyoe, damé pajan tanyoe damé. Nyan lôn Damé, ya. Ha. Ci seuôt deungon peutanyaan lôn. Damé jih pajan, damé jih pajan. Lewat, lewat bus. Lewat moto bus lé. Ha. Ada yang lain tu. Hai. Kan, ada yang lain. Lain, benda lain. Nyang leumoh that pertanyaan. Kan leumoh that, kan lôn that gét lôn hargai droeneuh. Nyan bang kan. Lôn turi pih, lôn turi droeneuh. Jadi lôn meukeujeuet seumayang, bèk adoh tanyoe jinoe poh beurakah peugah politik nyoe damé jih, damé nyoe. Nyang realita mantong, nyang takalon ikeue mata jinoe mantong kiban hi ka. Ha, nyan nyang kupeugah. Masa ateueh lôn bèk jaweueb inoe hana peue. Bok droen saboh, tukar nomor WA ngon droen siat beuh. Hana peue, lôn peutreun ju hana peue. Lôn nyang Oke, oke, lôn jaweueb, patran dan nyang damé. Damé, Teungku meutuwah, thon 2005, tanggal 15 Agustus buleuen 8 2005. Nyang peureulèe droen patra. Nyan keuneuk, nyan keuneuk damé, nyan keuneuk damé. Man nyoe jinoe lagèe nyoe, dum hana damé, dum hana damé mantong ureueng geutanyoe kan. Ureueng geutanyoe, ureueng Aceh geutanyoe mantong deuk-deuk droe. Peue geuteupeue pajoh ureueng geutanyoe? Hai. Hai, hai Teungku. Teungku, Indonesia merdeka 75 thon. 35 thon, 32 thon imat lé Soeharto. Padub thon imat lé Soekarno. Watèe imat lé gob, gohlom na Gerakan Aceh Merdeka, na troh ureueng, na sejahtera ureueng. Kan nyan, jinoe lagèe nyoe mantong, ijih nyoe cit sejarah. Nyoe masalah sejarah jih wajéb takeunang sejarah. Tanyoe ma wajéb takeunang sejarah, ya. Jadi sejarah nyang ka leupah nyan, jeuet tacok keu sejarah, tacok keu ka jinoe, nyang jinoe nyang tarasa jinoe. Kapasitas Aceh jinoe hok soe pimpin. Kejadian demi kejadian. Hai, Dek Gam, Dek Gam. Kejadian demi kejadian berdasarkan nyang ka lheueh talewati. Nah, meunyo hana atra awai pane na atra dudoe, hana awai pane na jinoe. Hai ka beutôi, jih atra dudoe meusti tapeugah nyoe atra awai, pemeran. Meusti tanyoe jinoe meusti jak peugah atra awai nyang ka likot teujadi. Jih habéh-habéh peukara nyoe, cit hana pat, hana pat phon. Nyang nyata jih mantong. Nyoe lôn peugah bacut. Ha, jelas, jelas. Motivasi terjadi Gerakan Aceh Merdeka di Aceh, nyan gara-gara na atra awai. Atra awai, wase nanggroe tanyoe icok, bansa tipoh, budaya ipeugadôh. Inan terjadi Gerakan Aceh Merdeka perlawanan. Jadi, betul. Nyan mandum-mandum dasar. Beutôi, nyan hana pat bantah lôn. Emang lagèe nyan cit beutôi. Ka beutôi nyan, hana salah pemeran peugah. Nyang jeuet pertanyaan lôn. Meunyoe adé Soeharto, meunyoe adé Soeharto, meunyoe adé Soekarno, han terjadi Gerakan Aceh Merdeka. Ka beutôi, nyan hana salah. Hana salah, nyoe masalah keadilan nyan lôn hana pat peupoh haba, hana salah, beutôi pemeran. Nyang jeuet pertanyaan lôn, nyang jeuet pertanyaan lôn, pakon inoe han tem damé-damé, han tem tamat nanggroe saboh sidroe teuh, lagèe Timor Leste ka ipeuleueh sama Indonesia. Tanyoe peujak ipeuleueh. Nyang keu yo, ikot di Jakarta, ipeuleueh. Gara-gara geutanyoe gohlom kompak, hana kompak. Jadi ketika hana kekompakan nyoe, hana saboh kekuatan nyoe, han berhasil. Lagèe nyan. Ya, ka beutôi. Man nyoe jinoe meuteumé nyoe aneuk peubeudôh, nyoe aneuk peubangkét lom, nyoe aneuk peubangkét lom gerakan Aceh, gerakan lagèe awai lom. Meuteumé aneuk peubangkét gerakan lagèe awai lom. Berarti nyoe tanyoe, berarti nyoe Indonesia nyoe provinsi. Provinsi hana mungkin dia nak lawan kota. Peunan di Jakarta kan pasti talo, ujong-ujong cit talo cit. Ya, mat korban le jatuh, tu talo cit tanyoe. Nyoe untuk taneuk mat nanggroe saboh sidroe susah, pemeran. Nanggroe taneuk mat deungon kelola saboh sidroe, jeuet pemerintahan, mesti Aceh susah, berarti Aceh mesti lagèe Timor Leste. Timor Leste na provinsi, na, apa nan, na presiden droe masing-masing. Aceh lagèe nyan cit na presiden droe masing-masing. Buet maju, nyan jeuet pertanyaan lôn. Ka lôn tuho nyang droeneuh peugah, saboh nanggroe merdeka deungon saboh nanggroe pemerintahan sendiri di dalam NKRI. Nyan berbeda, Teungku, bèk neuboh tamsilan. Timor Leste merdeka pisah dari NKRI. Perdamaian Aceh, Aceh tidak pisah dari NKRI. Berarti Aceh tidak pisah. Berarti nyoe lagèe Bang Meran peugah, nyan cuma perdamaian. Jadi nyoe perdamaian nyoe berarti tanyoe berarti mantong wilayah NKRI. Nyan termasuk perdamaian, berarti kan pisah nyoe. Tak le lôn deungoe haba peugah nyoe beumerdeka. Nyoe nyang maksud merdeka nyan kiban hi maksud merdeka? Cit jelasin, Bang Meran. Lôn péng lupu. Bèk lé, droe hana muphom bahasa Aceh kadang lôn peugah haba meunan, maka jih terjemah ilèe, hana lôn peugah lôn merdeka pisah. Man nyoe arti merdeka jih, tanyoe harus merdeka, tanyoe bi ék merdeka jih, peue makna merdeka jih? Pajan lôn peugah merdeka ilôn? Ka na, na awai-awai lôn deungoe merdeka. Hai lôn gampông cit tinggai. Oh. Lôn peugah, ilôn nyang na lôn peugah, kon haba-haba lôn berkaitan dengan politik, tetap dalam konteks MoU, dalam konteks perdamaian. Nyang peugah merdeka-merdeka nyan Syeki ka lôn. Man nyoe oke, perdamaian. Man nyoe pertanyaan lôn, man nyoe hana damé tanyoe lom. Hana damé, pun man tanyoe dari Provinsi Aceh dengan negara NKRI pun hana damé lom. Ka damé kan, dari awai ka damé kan? Hai, hai, sapa pun droen, boh aparat, boh beurangkapeue, boh BIN, boh Intel, neudeungoe beugöt bahasa Aceh. Di Aceh hana pernah na lheueh damé, hana provinsi di Aceh. Hana provinsi. Na eu bak kop surat. Oh, peue cit, peue cit, peue cit. Peue nyang na di Aceh? Peugah bak lôn. Pemerintah Aceh. Pemerintah Aceh. Hana provinsi. Peue provinsi, provinsi? Pemerintah, ini lagèe nyoe hi, Bang Meran. Nyoe di Aceh nyoe, nyoe di Aceh pasti na negara istimewa. Contoh jih meuteujak Aceh, nanggroe Aceh Darussalam. Serambi Mekah. Nyoe di Jawa, Yogyakarta. Ijih na masing-masing provinsi yang diistimewakan, Bang Mera. Nyoe di Aceh, pasti Aceh Serambi Mekah terkenalnya. Man nyoe di daerah Jawa nyoe na cit yang istimewa. Khusus untuk provinsi Aceh. Bèk salah, Bang Mera. Mat inoe hat nyang lôn tanyong inoe hat. Ilôn, untuk neudeungoe lôn peugah. Ci neupeugah droeneuh lé. Ci neuceurita lé droeneuh mandum lé. Untuk ceurita ilôn. Ilôn bak bunoe ka lôn peugah, hana nyambung. Droen pat tinggai nyoe lé. Na tidu, pat, pat, pat. Ka, ijih lagèe nyoe hi mantong. Ijih nyoe tanyong adu argumentasi kah, hana payah tanyong pat tinggai. Tanyong nyoe adu argumentasi, adu argumentasi lewat media sosial pih jeuet. Ka meunoe, meunoe, meunoe. Kumeureumpok ngon droen mantong, kujak bak droeneuh. Na mangat kujelaskan. Jeuet. Kan barosa droeneuh ka neuwoe, lôn that trép si pengen meurumpok droeneuh. Barosa ka neuwoe, na droeneuh di Depok, na ka neuwoe. Eh, pat droeneuh barosa? Jawa. Karena kahé lôn jelaskan hana muphom droeneuh. Ka droeneuh peugah contoh Timor Leste, Timor Leste itu merdeka pisah dari NKRI. Ijih nyoe teuma. Man nyoe Aceh peue cit, nyoe Aceh nyoe merdeka peue kheun. Nyoe merdeka peue kheun. Eh, bang, itu merdeka peue? Ini lôn peugah haba lôn dalam perdamaian MoU. Ka beutôi dalam konteks MoU. MoU thôn padum? Ka trép ka MoU kan? MoU nyan berarti nyoe jinoe berarti tanyoe jeuet keu sejarah, ya kan? Berarti nyoe ka nanggroe ka lheueh MoU, ka jeuet keu sejarah, hana payah bahas di jinoe, Bang Mera. Jadi, enteuk nyoe tabahas jinoe, apalagi na ureueng-ureueng geutanyoe deungoe nyan le that pro ngon kontra deungon Bang Mera. Na nyang galak, na nyang hana. NRP droen padub? Ha? Kiban? Droen hana layak, hana layak neudiskusi ngon lôn. NRP droen padub? Bèk na peugah lôn hana layak diskusi ngon droen. Droen nyoe tapeugah, nyoe tapeugah masalah pendidikan. Tapeugah masalah pendidikan lôn ngon droeneuh. Mungkin jiôh that deungon droeneuh. Kon masalah pendidikan, NRP padub? Bèk ilèe, kata barosa ya diskusi. Ijih, Bang Meran, bèk masalah NRP ijih kan tergantung kualitas ureueng, tergantung. Maka di Bang Meran peugah. Jadi diskusi. Tapi bèk diskusi na penekanan-penekanan. Ilôn bèk lé ngon droen, ngon Jenderal Bintang Satu kali lôn diskusi masalah peugah haba Aceh dalam konteks MoU na lôn diskusi. Kan, ka beutôi. Diskusi nyan, ka beutôi, hana jeuet keuhai, maknanya masalah diskusi nyan hana jeuet keuhai. Nyoe meudiskusi nyan. Tanyoe nak peugah ka tinggai sejarah, MoU nyan ka jeuet keu sejarah, hanjeuet bahas-bahas lé. Deungoe lé, deungoe Bang Meran, deungoe. Iji nyoe tergantung diskusi nyan jih na pat teumpat. Meuseu droeneuh neujak u rumoh lôn istilah jih. Taduek tanyoe dua saboh teumpat jak duek, meuseu na ureueng-ureueng lingka RT, RW, meuseu Teungku Imum, taduek diskusi hana jeuet masalah. Hana jeuet masalah, masalah diskusi MoU hana jeuet masalah tanyoe. Tapi nyang kurang senang lewat media sosial, nyang lewat media sosial kurang senang lôn. Lôn peugah haba, lôn peugah haba dilindungi oleh undang-undang. Lôn peugah haba. Undang-undang peue? Aji sebut undang-undang peue, Meran bèk na peugah masalah undang-undang lôn. Inong hukum. Hai. Bèk na peugah masalah hukum lôn. Menyampaikan pendapat di muka umum peue nyang na, nyan jeuet tapeugah, hana meurusak. Betul. Buka pendapat di muka umum nyoe, iji dilindungi sama undang-undang. Droeneuh jeuet neupeugah pendapat di muka umum, pendapat pribadi droen soe. Pendapat droen keudroe soe neupeugah, droen hana jeuet keuhai. Bèk na jak peugah sejarah, sejarah. Pane pendapat pribadi, pat pendapat pribadi lôn peugah. Berarti droen mesti nak peugah di pendapat droen setiap warga negara. Berarti jeuet geupeugah pendapat droe. Pendapat kan, tapi tergantung pendapat nyan jih na bagi berapa-berapa poin, Bang Meran. Toh nyang jeuet tapeugah, toh nyang han jeuet tapeugah. Bèk salah droeneuh, bèk neucok sama rata. Ilôn lôn peugah peukara MoU RI dan GAM. Meunyo jeuet tapeugah. Ka beutôi, lôn hana kumeudawa. Dari awai sidroe neupeugah MoU TNI ngon GAM. Nyan kan masa lalu. Jinoe kan nyoe tapeugah TNI ngon GAM nyan meusti nyoe hi. Nyoe kheun nyoe hi, Bang Meran. Na haba nyang sakral, contoh jih sakral, meuseu tanyoe lagèe bahasa sakral dalam Islam, meuseu la ilaha illallah sakral. Meunyoe na teupeugah haba boh politik nyang sakral nyang teuh. Meuseu na teupeugah TNI ngon GAM, awai mereka ka bentrok dua. Tapeugah lom nyoe seakan-akan tabangkit lom rasa jiwa nyang dilèe, taneuk bangkit lom. Nyan hanjeuet Bang Meran jih, beutôi jih ngon ai. Jadi nyang ka lheueh, ka lheueh geude. Hai, maka jih kutanyong LRP droen padum, ilong kutanyong peugah haba ngon TNI nyang ubeut-ubeut, lah rayeuk galak aku. Kan, lôn apa? Oke, ilong sikat, ilong masyarakat Republik Indonesia, lôn sebagai masyarakat yang baik. Lôn sebagai masyarakat yang baik. Bukan itu aja. Hai, droen bèk nak peugah teukanan ateueh lôn. Ilong kan bahasa yang layak untuk konsumsi publik lôn turi. Jadi bèk nak tekan-tekan lôn hal nyoe. Beh? Hai Bang Meran. Hai Bang Meran. Ilong nyoe keu droen ureueng chik aku. Kon lôn tekan droen. Cit hana lôn tekan, hana bahasa lôn untuk lôn tekan droen. Nyoe keu droen ureueng chik lôn. Peugah-peugah hai. Peugah-peugah lé, nak tham DPRA. Ya, ijih lagèe nyoe. Kai Malik Mahmud, ka Bang Malik Mahmud. Peugah bah meunan ngiréb, bèk lé neupeugah lé droeneuh lé. Nyan kan masa lalu. Bèk lé ceurita jinoe seakan-akan meubangkit lom teuh keujadian lagèe awai ngon lagèe ahi maksud lôn. Bèk bang peugah nyoe. Ilong lôn turi bahasa dan kalimat yang layak untuk konsumsi publik, lôn turi lam hanjeuet yang tidak layak. Pane lôn bangkit masa lalu. Aci peugah, jinoe tanyong bak droeneuh, jinoe tanyong neupeugah, neuteuoh droeneuh kan. Bahasa nyang jeuet neupeugah publik, jinoe tanyong bak droeneuh. Nyoe seubut peue pasai bak lôn. Peue pasai nyang meularang tanyoe neupeugah haba-haba politik dalam publik? Ci seubut peue pasai. Pasai padit, undang-undang padit, ci seubut bak lôn. Maka jih nyoe masalah huköm, bèk peugah ngon lôn Bang Meran. Emang lôn cit beurasa Bang Meran. Lôn takheun jeuet lôn takheun, nyoe takheun lôn kan jeuet takheun aneuk droeneuh. Hamba. Bèk nilai cit lôn aneuk droeneuh. Jadi meunoe nyoe. Terkadang guru Droe ka hana muphom, hana muphom atra nyoe nyang lôn sampaikan keunan ngon bahasa Aceh kureueng muphom, maka jih droe ka meurasa sang-sang ilôn ka rong-rong NKRI. Padahai kan ka salah ka simak droe keuh. Kan jak rong-rong NKRI. Hana lôn peugah lôn droe jak rong-rong NKRI. Lôn muphom cit maksud droeneuh Bang Meran. Muphom. Jadi Bang Meran pun nan di. Meusti masa lalu nyan pun nan masa lalu masa konflik jameun nyan. Nyang ka lheueh Bang Meran sejarah nyoe, jeuet sejarah asoe nyan nyang ka lheueh lé. Bèk tajak ba-ba lé, bèk tajak peugah lé di masa jinoe. Emang sejarah wajéb tanyoe untuk kenang. Hai. Ngambang kan? Oke, pendengar. Jadi hai beujeulaih haba-haba teut. Berbagi info dan burung, na lôn peugah hai lôn masalah masa konflik bunoe kon inoe. Na lôn peugah. Masalah, na lôn peugah. Masalah. Kan ka beutôi, geupeugah lé Bang Meran masalah MOU. Sigohlom MOU peue tanyoe tujuan muprang kan? Iji beutôi pike MOU, sigohlom tanyoe MOU peue ikot MOU, pasti na prang. Hana payah masuk ke layang. Ilôn hana lôn peugah masalah konflik, lôn peugah masalah MOU setelah damai. Nyan lôn peugah. Ya, nyang bahas nyan, nyang bahas. Man jinoe lagèe nyoe hi mantong, man jinoe lagèe nyoe mantong. Buka ka damai nyoe. Pun na seunang warga masyarakat Aceh na seunang ngon damai nyoe. Tak brat seunang kan? Ka keuh hana payah lé talanjut tak pun ni. Nyoe seakan-akan droeneuh peugah meunan provokasi tentang terhadap NKRI dan provokasi. Nyan haba provokasi nyan dilarang lé undang-undang. Meunoe bacut Bang Eri kan, Bang Eri droeneuh salah muphom man. Salah muphom. Nyang keu nyan keu ilôn teuma keunoe kheun. Droeneuh salah muphom. Jadi meunoe kadang pih hana tamong. Masalah Abu Syik, dia dihina ulama. Kemudian dibahas ke pemerintahan, BKN MUI. Nah, orang ini kamoe membahas lom ke Teungku Syaikhi yang gajak demo-demo tanggai 6 roh nyang gaul ikut. Dan baru-baru nyoe, banyak Nabi dengar. Permasalahan Syaikhi yang ka geupeugah pengkhianat keu Malik Mahmud, Wakil Manaf, dan ureueng-ureueng nyoe neusita harta nyang keu nyan nyang kamoe bahas. Nya, keempat. Keempat, ka beutôi. Nyoe masalah lah. Ibu maté beutinggai tuleueng ngeurok keunan nyoe keuhai. Jinoe mantong. Iban beuh, hek, hana paih lôn peugah haba. Bang Meran. Neukirém nomor WA droeneuh padit keunoe. Nak lôn simpan. Nomor WA droeneuh, tulông, tulông. Kita mau ngirim pesan keu Bang Imran lakèe nomor WA. Karena hana geupeugah, dia geupeugah bak publik mana ureueng ramé ureueng galon. Enteuk neukirim, lôn kirém rot nyan, enteuk lôn jih droeneuh. Pesan. Neutyping mantong. Ah, jeuet, jeuet, lôn typing pada jeuet, jeuet. Kan masalah peureulèe nyan, ilôn kon adu argumentasi ngon droeneuh bak media sosial, kan mungkin memerang. Iji mangat lôn teuk telepon droeneuh. Hana adu argumen. Nah. Hana adu argumen ngon lôn, jadi nak peugah lôn hana kujak sikula, lôn hana muphom, nyan kon adu argumen, nyan nak tekan lôn, nyan jeuet peugah haba lôn hana. Kan masalah lôn tekan droeneuh. Kenapa droeneuh peugah tentang masalah adu argumentasi ngon droeneuh, kadang-kadang na pat-pat na aneuk seumayang bak droeneuh. Jadi nak tukar pikiran ngon droeneuh leubeh lanjut lom. Man nyoe tukar pikiran lewat nyoe mungkin memerang. Maka jih lôn simak droeneuh cinta that keu NKRI. Jadi saban lagèe ureueng laén. Meunyoe droeneuh aparat dan Keu nyan memerang, iji cinta NKRI, kiban cinta NKRI. Nyoe NKRI nyoe termasuk Aceh wilayah NKRI, bèk jak peugah wilayah Aceh. Jinoe lagèe nyoe hi meuta-meuti ijok Aceh merdeka, ijok Aceh merdeka, neukelola lé droeneuh, droeneuh presiden laju saboh yue. Meuseu droeneuh presiden Aceh yue takheun. Kan takheun. Bang Burung Tujoh, wakil presiden Aceh takheun yue. Ureueng rakyat Aceh peue pajoh mata jangkôi. Maka jih bèk adu peugah perdamaian nyoe NKRI nyoe NKRI jih. Maka jih kutanyong NRP droeneuh padub nak nyambung. Kadang-kadang Ha, jinoe hana lé, jinoe hana lé pangkat sersan Bang Imran. Peugah haba jih kan, nyoe jinoe hana pun sersan, nyoe hana pangkat sersan jinoe. Jinoe nyang taneuk peugah nyoe ngon Bang Imran. Ilôn peureulèe sateuk lôn pitik droeneuh kirém nomor WA keu lôn, ilôn na peue adu argumentasi ngon droeneuh. Le that peue neuk peugah. Nyan, Bang. Kiban meunurot droeneuh, Burung Tujoh na nyambung tapeugah haba? Hana kan? Nyan, Bang. Kan masalah hana nyambung. Cit droeneuh, mungkin cit droeneuh hana neujak sikula, mungkin Bang Imran hana teu'oh muphom bahasa lôn. Hai, meunyoe nyoe peugah apa, peue jak sikula ni? Dengar lé, hai kampung kau. Lôn gam, tentera jam, hana kujak sikula lôn. Ha, nyan bahasa droeneuh. Nyan, nan jak sikula man, kan lagèe masa, kan jak sikula. Kenapa media? Hana kujak sikula. Lôn hana kujak sikula, tentera Aceh Merdeka lôn. Lôn lawan negara Republik Indonesia. Dari lôn. Ha, nak, kamu merdeka di Leka. Merdeka, kata. Hai, banyak ciri boh. Bangai. Boh, saya. Jika pun merdeka Aceh kah, kacok kadang kah presiden. Jika pun. Aduh, merdeka, merdeka, merdeka. Kacau, ka kelola droe. Aceh nyoe beujeuet ka kelola lé kah, Meuran, ka kelola lé kah sidroe ka Aceh nyoe. Kah jeuet keu presiden jih. Na beuhe jeuet keu peubuet. Bèk kaya teumeunak, Bang. Boh, mantap, boh. Teumeunak. Ah, bèk kaya peurunoe lôn teumeunak. NKRI nyoe jih, kudiskusi masalah poin MoU yang telah ditandatangani tidak dijalankan. Nyan nyang tadiskusi. Hana payah ka cerita nyan, adak pih wali pih hana lé jinoe. Ka geuwoe bak Allah. Peue keuneuk cerita lé kaloe, hana payah cerita nyan selalu. Hana hak ka lalu, peue masa lalu, pukoi na keu masa lalu, peue masa lalu. 2005 kita peue masa lalu, pukoi na keu masa lalu. Masa lalu masa prang. Damé masa jinoe. Masa lalu masa prang. Oh, sakét ka prang. Ka ilham. Ka ilham kan. Masa lalu, ha? Mas Imran. Permasalahan dia pernah, tapi pikiran lupa ya. Iban, maka jih, iban jinoe teumeunak, teumeunak. Nyoe hana peue teumeunak, inoe peumeunak. Peue na teumeunak, peue na bangga-bangga teumeunak. Idroe sigam pukoe bangai, tapeugah masa lalu, masa prang, masa konflik. Masa kini setelah damai, ka hanjeuet tapeugah. 2005, keupeue keu 2005, mata ka buka beuraya, jinoe dua ribèe padub ka. 22. Beutôi ka? Apa cerita masa 2005? Aneuk manyak, aneuk manyak, aneuk manyak ban teusek lam pukoe mai, lam politik. politik keunoe. Maka jih, tapeugah maka jinoe MoU hana. Maka jih, bèk kamoe politik ngon lôn. Nyoe keuneuk peugah adu argumen, ka peugah masalah politik. Masalah nyoe jih dikasih ibu yub that lôn mantong. Soe kah? Soe kah? Aparat kah? TNI kah? Soe kah? Hai, lôn ureueng biasa. Pukoe bangai paling. Ilôn ureueng biasa, hana lôn peubuet organisasi manapun, saya tidak peubuet organisasi manapun, ya. Saya cuma orang biasa doang, sebagai masyarakat yang baik. Masyarakat yang baik pun ka tekan-tekan lôn, dilarang peugah nyoe, hanjeuet peugah jih. Pun hanjeuet peugah. Soe kah? Kalau untuk menceritakan masa lalu, kalau untuk memprovokasi, lebih baik nggak usah diceritakan gitu. Jadi ceritakan yang baik-baiknya aja, Bang Meras, gitu. Hei, Kampuko, siapa yang memprovokasi? Saya menceritakan ini yang belum dijalankan, ini yang sudah dijalankan. Siapa yang memprovokasi? Sekarang kagak usah dicerita seperti itu, nggak usah cerita seperti itu, Bang Meran. Jadi gini aja, Bang Meran. Jadi ceritanya yang realita aja, yang jelas di depan mata. Ceritanya yang sehat-sehat aja gitu. Kamu tidak paham kondisi Aceh, tidak paham tentang persoalan MoU antara Republik Indonesia dan GAM. Jadi kamu jangan menekan saya. Siapa Anda? Yang menekan Bang Meran siapa? Saya cuma mau ngomong apa adanya. Saya cuma mau ngomong yang realitanya aja. Yang sesuai dengan masyarakat-masyarakat ini melihat dengan matanya sendiri. Itu doang yang saya omongin. Jangan mempelintir. Ini nggak boleh, ini nggak boleh. Peue kah soe, peue urusan? Yang bilang Bang Meran ngomong ini nggak boleh itu siapa? Saya cuma bilang ke Bang Meran, udahlah, kalau masa lalu itu tahun 2005, udah nggak usah diceritakan di media sosial. Oh, nyoe Bang Heri. Oh, nyoe Bang Heri. Nyang pat? Beuna. Oh, nyoe. Iji Bang ke. Nyan hana peureulèe tameudawa inoe kan. Oh, ya, ilôn cit tameudawa, ilôn cit tameudawa. Deungoe lé, ilôn cit tameudawa, Bang. Sidroe-droe peugah haba lé, sidroe-droe peugah haba. Peugah droeneuh pun, peugah droeneuh pun. Enggak. Iji Bang kan, hana peureulèe, maji kan tameudawa, mak kan. Oh, masalah droeneuh tukar pikiran berarti nang Teungku nyoe berarti dia kan. Na DM nomor tu, atau ni cek nyan tu, na tukar-tukar pikiran dua ni. Ya, ban. Yang bahaskan nyoe berarti ke masalah tu. Hai. Udah tukar pikiran. Damai MoU 2005. Peugah-peugah lé. Nyan tapeugah karena belum berjalan sebagaimana yang telah disepakati. Iya. Ya, nambah. Berarti yang bahas meunoe Bang Heri, berarti yang belum dijalankan berarti di Jakarta, berarti nyan yang bahaskan meunoe. Ha. Hanjeuet peugah haji, masa lalu provokasi, soe provokasi? Nak kuat pakat muprang ilôn. Kan provokasi, kucerita kan. Lôn teungoh kudeungoe, lôn teungoh kudeungoe bang nyoe peugah haba, jak im sat lé. Im droeneuh sat. Walaupun lôn peugah im droeneuh sat. Bangai, hana muphom. Ka sok-sok carông kah. Kan sok-sok carông. Ka masa sok carông. Ikah kajak kula, ikah kajak kula tamat peue, Ran? Ikah kajak kula tamat peue? Gadoh ka, gadoh ka peugah jak sikula, lé kajak, lé kajak kula bangai kan carông. Ai Imran, inoe masalah pendidikan, beuh kupeugah bak kah. Ikah pendidikan kah tamat peue? Bèk kajak peucarông-carông droe keuh, bèk kajak peumeh-meh droe seakan-akan kah ka teupeue mandum-mandum. Padahai nyang peugah lé kah seakan-akan ketika peugah haba kah meupolitik, padahai kah tamat SMP. Peue tamat kajak kula kah?